Chalenaqeb' chaq rik'in li max. Max li qawa'chin, max chaq li qana'chin. A'aneb' chaq li qamel ut laa'o ralal li kok' max. A'an yookeb' xk'utb'al chiqu li profesores sa' li escuela. Pero moko yal neke'raj ta li profesores, porque wan li libros li yookeb' chixyiib'ankil arin Guatemala, España, Estados Unidos, neke'xk'am chaq naab'al li na'leb' neke'xch'ik chaq sa' li libro ut a'an a'an li neke'xtzol li kok'al sa' li escuela. Que somos una evolución en español. Que somos producto de una evolución. Eb' li qakok'al yookeb' xtzolb'al naq yal mitz'axuleb' chaq junxil, chirix a'an xe'wulak jo' amoch, chirix a'an xe'wulak jo' jun imul, chirix a'an xe'wulak jo' jun kama' li wakax, chirix a'an xe'wulak jo' jun anajwan jun qas qiitz'in nab'e chik chi wiib' roq moko chi k'achk'o ta chi nab'e. Ut seguramente tnume'q chi junaq 10,000 años mare laaqat junaq dinosaurio, junaq gigante. Mare laawi laamam, mare oxib'aqeb' chik xjolom. Porque a'an a'an li naxk'ut chiqu li evolución. A'an a'an li yookeb' xtzolb'al li qakok'al, que todo evoluciona, el hombre también, las mujeres también van evolucionando, van cambiando. Pero esto solo es una teoría. A'in yal jun xk'a'uxl li winq. Jo' Charles Darwin xk'ab'a' li winq a'in xtikib'an chaq re. Ok xtz'ilb'al li rix chan ru naq nasiya chaq li winq ut li ixq. Chan ru naq yo chi jalaak li xyu'am sa' xb'een li ruuchich'och'. Moko ka'aj wan sa' li libro li yookeb' xtzolb'al li qakok'al. Juan cosa campamento infantil y es muy importante hablar de esto. Yookeb' ajwi' xtzolb'al naq li qakok'al jalan chik li teoría. Yookeb' xyeeb'al naq chalenaqo rik'in ixim. Li qismal q'eq a'an chalenaq rik'in li ixim, q'eq ixim. Ut li ruchiqe kiwami rik'in li saq ixim. Li qatib'al kiwami rik'in li q'an ixim. Ut li qakik'al kiwami rik'in li kaq ixim. Entonces neke'xye li neke'k'utuk sa' li escuelas primarias básicas.